Þegar Gréta Kristjánsdóttir, fyrrverandi forvarnafulltrúi á Akureyri, var greind með kulnun eða burnout árið 2013, var hún óvitandi að það hefði komið að stað snemmkomnu breytingaskeiði. Velkomin, Gréta. Takk. Segðu mér bara, hvernig byrjaðu einkennin hjá þér? Sko, fyrsta eila sem ég man eftir, þá þetta er haustið 2011, ég að keyri vinnuna og alltaf neyri Rósaborg og það þyrmir einhvern veginn svona yfir mig og mér finnst ég fá einhvern kvíða sko yfir að vera að keyra og vissi ekkert hvað var í gangi og ég fer svo bara í vinnuna og næ einhvern veginn að jafna mig og svo fer þetta ágerast að mér finnst alltaf sko verra að vera að keyra og ég hef alltaf elskað að keyra bara þegar bróðum við 17 ára að vera, þú veist, fá að keyra hjá pabba, þá veldi ég þannig að 14 ára að fá að keyra líka þegar ég bara alltaf fundið þetta æði. Þannig að mjög skrítið að geta þetta, ekki þannig að ég búin að lenda í svo rosalega mörgu bílslysum og áreksturum, að ég einhvern veginn tengi bara við það, að það nú sé það að koma svona í bak hjá mér, sko. Svo fer ég að fá bara fullt á svona líkamlegum einkennum verkjum allstaðar, bara frá toppi til táar. Og kvíða sem ég hefði aldrei fengið áður, þú veist, og svona ofsa kvíða og þú veist, engar svona venjulega kvíða eins og ferð bara fyrir flugi og svo leiðis eða prófi. Og svo einhvern veginn bara ágerist þetta og þegar ég sem mest þá ligg ég bara í rúminu, ég kemst eiginlega ekki upp í rúmi, stundum fer ég út á svalir ef það gott veður, eða ég fer fram í sófa, þú veist, og ég bara liggja vel þar klukkan 4 þegar dóttir mín kemur heim úr skólanum og þá ég ekki búin að borða og ekki búin að fara út að labba en ekki búin að láta hundinn fara út að pissa og ég bara eins og ég sé þú veist ég ætla ekki að segja við dauðan styr en hérna og bara svona drafandi því ég með mikið mígreni og ég bara þú veist ég bara ég getur kannski fundið og borða þannig þú veist ég var alveg svona sko. Þarna ertu hvað 42 ára? Já, þetta svona Þetta byrjaði 2011 og 2012, sem var sumarið 2012 var bara helvíti, sko. Algjörst helvíti. Ég fór eiginlega bara ekkert út þá, sko. Þú tengir þetta við, ekki við vinnu þarna strax? Nei. En þarna ertu að vinna sem forvarnafulltrúi, Akureyrarbæjar, ekki satt. Og þú ert með BA í sálfræði, þú ert vel mönduð, þú tengir þetta ekki við neitt nema bara að ferði í sjálfsásökunni, hvað gerir? Já, sko í rauninni vegna þess að því að ég náttúrulega þarna ég búin að lenda í einhverjum sko 10 bílslysum og 5 aftanákeyrslur og eyðileggja 2 bíla og skilur og þetta sé svona og búin að vera náttúrulega í sjúkraþjálfun og sjúkranutti bara frá því, þú veist, ég var 17 ára eða eitthvað og ég einhvern veginn tengi þetta bara við þá, ég fyrir læknir, svo hann tengir þetta svolítið við það líka og þú, bara þú líka, svolítið mikið streyta í líkamanum þínum og þú veist, sé streytan en aðal orsökin sé örugglega bílslysin. Þú veist, eins og ég segi að súpa svona segði að því að því að þú veist, það kemur alltaf að skuldadóðum, sko. Já. Og líka mér fannst vinnan rosalega skemmtileg. Þú veist, þannig að þú ert enga meina að tengja við það, þú getur eitthvað verið að fara að halla út að fæti í einhverju sem þeir finnst sko skemmtilegt. Nei. En alltaf að því mér finnst þú skemmtileg, þá er ég komin í allt. Fræðslu í sambandi við kynferðisofbeldi og fræðslu sjálf með hérna, áfengi og fíknefni og ég bý til hérna, eineltisvídeó á samt hérna, Óla Torfasinni og Kristján Kristjáns og erum að sýna það í öllum skólum og svo erum við með tölvunót og ég er einhvern veginn sjálf með þetta allt saman. Svo er ég með fræðslu í hérna, kynferðisofbeldi og börnum fyrir alla sem starfa hjá Akureyrarbæ með börnum og úlingum. Þú veist, þannig lifandi starfi, fullt af hugmyndum og þú ert bara á beinubrautinni fannst þér. Já, algjörlega, mér finnst þetta svo rosalega skemmtilegt og mér fannst ég algjörlega blómstra þarna, sko. Af því að, hérna, og það er einmitt hættulega stíða, þegar þú ert komin í starf sem þið finnst rosalega skemmtilegt, að þá ert ekki að fatta, þú náttúrulega, öll verkefni, bara já, tek þetta, af því að þetta er svo gaman, sko. Já. Þá er maður einnig að kannski hættulegast fyrir mann, já. Af því að þú komið bara alltaf mikið að þetta er svo skemmtilegt. Og já, en svo fer nú að hallunda fæti, þú verður meira og meira eða oftar og oftar veik og tristir ekki vinnu og... Já. Er það ekki? Jú, og svona dett út af vinnu og fyrir virk og ég man ekki hérna, hvaða ár, hvort ég fer fyrst 2012 eða 2013
2012 trúlega. Og svona svo reynum við með að koma inn í vinnu aftur sem var svona hægt og rólega 20% vinnu, þú veist 50% vinnu og eitthvað svona. Og ég tóra þar þú veist í einhver tíma en er alltaf þú veist slæm, bara svona misslæm. Og ef þú ert ekki alveg rúmleikjandi þá bara dreyma þess í vinnuna sko. Og svo ég náttúrulega líka þarna, veist, ég einsta móðir skilur, ég er að reka heimilið, ég er að reyna að vera sko mamma og pabbi og systkini, dóttir minnar, þú veist, við vorum bara tvær. Og svo ég komin í öll ráð, þú veist, ég komin í stjórn hér og þar í sambandi, svona eiginlega út frá vinnunum minni, þú veist, hjá heimil og skóla, hjá blátt áfram, ég er í samanhópnum og ég komin alltaf í hérna, skólaráð og bekkjaráð og fóreldraráð í skólanum hjá dóttir minni og ég komin í fóreldraráð í fótboltanum hjá dóttir minni, skilur, og þetta alltaf engan veginn starf fyrir eina mannesku, en mér fannst ekki vera að gera mikið, það ekki finn ég tala við lækna, það hann sem fyrir að telja upp fyrir mér. Já, þú heyrir annan segja. Já, og þá sér hann, finnst þér þetta í alvöru vera fyrir eina mannesku? Hann sagði, það sem út að telja fyrir mig, þetta bara fyrir nokkra, sko. Já. En að því maður er svo vanur einhvern veginn bara berjast og fara áfram og svona, þá fannst mér þetta ekkit, ég væri ekkit að gera mikið, sko. En hvenær krassaður þessu? Ég krass alveg nokkur sinnum, því miður. Ég, hérna, af því að ég er alltaf að móast. Já. Og svo, þó svo ég hafi farið í raun í hérna, veikindaleyfi, þá var ég alltaf að fjarstýra þessu heimana frá mér. Forvarna fullst, af því ég er eini starfsmaðurinn. Já, þú varst eini starfsmaður. Já, ég er eini starfsmaður, þannig að þú veist, það þurfti að vera fræðsla, þú þurftir að láta allt ganga, skilurðu. Og ég var að fara í með fræðsla, því ég er eina sem hafði verið þarna búin að taka hana blátt áfram að vera með hérna, námskeið fyrir kennara og þá sem starfa með bönnum úlingum. Og þá þurfti maður alltaf bara að mæta. Þannig að þú varst að sinna öllum öðrum en sjálfri þér. Já. Svona það bil. Já, það er svolítið svona kalt hann inn í, sem er að maður reyna að bjarga öllum öðrum, þú veist, ég ætla annaðlega bara að hreinsa Akureyri af öllum skítnum, sko. En þetta bara frí Akureyri við allir. Já, algjörlega á sama tíma er ég að keyra sjálfa mig algjörlega í kaf, sko. Já, þetta er alveg ekki hlægjandi að þessu. En þú ferð svo inn, ferð í Hveragerði, hvaða breyting var þá? Svo þegar ég fyrir Hveragerði, þá segir ég maður skefið minn, yfirmannskan mín, þá verandi einmitt að hérna, bara nú ferð þú í Hveragerði og nú ferð þú í algjört frí. Nú er ætli að ráða mannesku fyrir þig og þú ferð ekki í tölvupóstiðin eða neitt. Þú bara kúplar þig algjörlega út. Engin fjarstýring lengur. Nei, ekki að vera fjarstýra neitt. Og en til þess einhvern veginn að vera með puttan, ég bara já, ég þarf samt að fara inn á eða pósti. Því ég maður að fekk rosalega mikið á tölvupósti hérna og þaðan, sko. Og en ég tók stundum svona skorpur því og reyndi mig að lesa ekki heldur bara eið og eiða. Því það var áfram sent á, hérna, þann sem tók við að mér, já. Sem að ég raunni leysi með að meðan ég fyrir Hveragerði og það voru alveg sko, alltaf ekki verið 4 mánuðir sem að það er, sem að ég er ekki að fjarstýra þessu, sem ég er bara algjörlega í fríi, já, og reyna að tjásla með saman, sko. Hvernig gekk það? Sko, Hveragerði er alltaf bara æði, bara algjört æði að fara þetta, þetta er bara svona allir að prófa, sko. Og ég svaf ekkit fyrst að hálfa mánuðin. Nei. Bara ekki neitt og ég prófa allt og ég finnst mikilvæg að lyfja fóbíu sem er ekki gott í svona og þeir vildi ekki að með svefntöflu og ég þorði ekki að taka svefntöflur og þú veist þannig að kvíðin er líkonu þannig að þú veist að þú þorir ekki einu að taka kvíða töflu að því þú rættu við að fá kvíða við að taka kvíða töflu eða svefntöflur skilur og allt þetta. Þannig að kvíðin er alltaf að stjórna manni rosalega mikið. En á akkurat þegar búin að vera í hálfa mánuð, ég var sérst 4 vikur allt í allt, þá sofnaði ég og svaf heila nótt og vakna og þetta var svo magna, það bara svona, það var eitthvað farið úr líkamanum mínum. Og ég bara byrja, hvað er svona öðru í þessi? Ég veist að ég bara hvílst vel, ég er búin að sofa lengi og en þá var það einmitt þessi streita, hún bara farin. Og þetta bara hafði ég aldrei upplifað. Nei. Og þetta var bara svona himnasending, sko. Hvað gerðurðu þarna? Ég hérna, það var bara, ég svaf bara vel og maður er náttúrulega búin að vera í halva mánuð, þú veist, að hugsa ekki um neitt nema sjálfa þig. Og þú ert bara, þú ferð í göngutúr og það er búið að skipulegja, þú ferð í nutt og þú ferð í hérna leirböðin og þú þarft ekkert að hugsa. Og ég manni, ég var einn bara svona, vá, ég þarf ekki að vera í bónus. Ég þarf ekki að ákveða hvað verið mat, mér finnst það draumur. Svona erfiðast ákveðin sem þú ert að taka það, hvort þú ættir að þvo fötin í dag eða á morgun. Já. Ég skilur ég. Já. Akkur. Allt annað var bara, þú veist bara, þú þurftir ekki að hugsa neitt, það var allt gert fyrir þig. Og í ræktinni mátti ég ekki gera neitt nema að vera á sitjandi hjóli. Ekkert annað.
og ég bara hvað meini, nei bara þú ert svo rosalega slæmi líkamann, þú mátt ekki gera neitt annað. Mm. Og þá verður maður svona býtu, hvað, hæ, er ég alveg svona slæm? Mm. Að maður getur einhvern veginn, þú leifir þér ekkert að fara einhvern veginn þangað. En hérna... En ég heyri alveg á þér að þú, minnið þitt alveg eins og gata sitt. Það er mjög slæmt, sko. Já. Þessi tími, þú veist, og ég segi það, ég búin að missa 10 ár í lífið minni. Já. Ég bara búin að missa 10 ár og ég hef oft sagt þetta og svo verið að hlusta einmitt á konu daginn á hérna, netinu sem að einmitt búin að vera sko að hérna, breytingaskeið og fleira. Mm. Hún sagði einmitt, ég búin að missa 8 ár í lífinu og þá er ég svona, bara einhver önnur sem að, þú veist, talar þetta. Mm. Og það náttúrulega bara, þú veist, að ég hef ekkert fungerað rétt í 10 ár. Nei, og það er einmitt það sem að við ætlum að tala hérna eftir hlé, mm-hmm. það er í raun og veru kulnun og breytingaskeið og hvernig það tengist. Já, já. Þegar Greta Kristjánsdóttir fór til kvensjúkdómalæknis síðasta vor með lista yfir 31 atriði sem ekki voru að virka hjá henni, hvorki andlega eða líkamlega, var í fyrsta sinn sem að voru gerð tengsl á milli kulnunar og breytingaskeiðis. Tengsl milli kulnunar og breytingaskeiðis. Já. Var það alveg ný tenging fyrir þig? Algjörlega, algjörlega. Ég, sko, núna í... Ég veit ekki, síðan 2019, jafnvel fyrr, sko, málið, ég sef ekki 4 ár. Ég bara sef ekki, ég er ná 1-2 klukkutímum. Þannig maður að verða hálf geðveikur líka á sko þessu svefnleysi. Og alveg sama hvað ég reyndi, þú veist. Ég var stundum komið fram bara 4 á morgnana og horfa á sjónvarpi bara til þess að það var svona besta slökun. Þegar hvernig að horfa að sjóa, þá átti ekki nota, þú veist, heilan og svona. Mm-hmm. Og svo núna... Já, í örglega, þú veist, ég man að eftir mig 2019, sumarið þá, mikið grenjandi eða grátandi. Mm. Og ég grátandi tíma og ótíma og ég veit ekki hverju að gráta. Og núna sest fyrir páska og ég laf frá kannski bara jólum með eitthvað, þú veist, þá er ég alltaf að fá þessi svaka grátköst. Og dóttir mín sest flutta heiman, þannig söður í skóla, þannig ég mikið ein. Mm. Og þá einhvern veginn gastu leftir að bara að gráta og það var enginn að koma að stoppa því. Og þú varst ekki að, skilja eins og við gerum oft hættir að gráta þegar einhver kemur og þú veist, þá tekir það ekki að sko. Yeah. Mm-hmm. Og þá höfum tökum við mér, þú veist, það er ekki í lagi. Og ég bara, ég er ekki ennþá, hérna 10 árum setna, að díla við þetta burnout. Það bara getur ekki verið. Þú veist, þetta tekur ekki svona langa tíma og eins og ég er búin að vinna mikið sko, í mér og prófa sko, allan anskotan. Mm. Að þá bara var þetta ekki eld. Þannig ég hugsa mér, þú veist, ætli þetta sé ekki bara breytingaskeið og fer aðeins svona að afla mér upplýsingar á netinu og panta tíma hjá kvensjúkdómalækni og fæ nú ekki fyrir en eftir páska, þetta tekur allt tíma. Mm. Og þá bara sest ég inn hjá henni, þú veist, og segi þess að bara, ég ætla að byrja að segja, ég lendi burnout fyrir nokkur mánuði síðan, ég hérna, það bara getur ekki verið, ég sé ennþá að díla við það með allt sem ég er búin að gera. Og svo fyrir ég bara hágrátt og svo bara, og ég er að fara að lesa niður 31 sko atrið sem er ekki í lagi hjá mér. Og það er ekki í lagi að ég mæti 51 sko til þín með 31 atrið sem er ekki í lagi. Hvað, nefndu mér einhver atrið sem ekki voru í lagi, sem hún varst bara einhvern veginn búin að súmera upp? Já, þá þarf ég að grípa til, hérna, þú veist, í listan minn. Af því að minnið engin, mitt já, það getur nú ekki muna það. Nei, skilur. Nei. Sko, ég var til dæmis að mæðast mjög mikil. Ég var með svona andþyngsli, rosa minnisleysi, hérna, einbeitingaskortur, hárið á mér, alveg orðið svo rosalega þunnt og ég komið sko blettar, ég ætla ekki að sýna ykkur hann. Nei. Það er depurð, kvíði, hérna, allt í henni get ekki farið ein út að labba, ég get ekki farið út að keyra ein og tímabili gat ég bara ekki keyrt og tímabili gat ég bara alls ekki farið í bíl, bara fór ekki bíl. Mm. Ég get ekki verið í búð ein eða og helst fer ekki í búðir, það er einhver trigger sko og þessi grátköst, meltingin náttúrulega í rugli hjá mér, ég er búin að bæta með 27 kílóum bara svona. Mm. Og það er einhver sem er pirraði mig rosalega þegar fólk gerir alltaf náð þegar þú fitnar, þá bara að þið út að borða mikið og þú hreyfir þú lítið. Mm. Það er bara ekki rétt, þú veist þessir hormónar, þú veist ef að þið vantar alla hormóna, hvern hormóna, ef þið vantar skjaldkindishormóna, ef þið vantar skilur sem að heldur kerfinu hvað gangandi. Það var alveg sama hvað þú gerir. Mm. Þú ert bara, það fer ekki neitt. En það bættist ekki á mig heldur því að þú stendur í stað, já. Algjörlega. Þannig að það er mikið bjú, ég er búin að vera með mikið bjú lengi og auðvitað sér hérna svita köst, svimi, áhugaleysi og það er, þú veist, það sem gerðist í burnoutinu, þá
sko karakterinn minn bara hverfur. Þú veist ég missi áhuga á öllu. Mm. Og ég þú veist það ekkert sem gleður mig, það ekkert sem sko fær mig niður, ég bara svona flöt. Flöt, já. Ég hef ekki húmor fyrir neinu því ég hef alltaf haft mikinn húmor og verið svona í gríninu. Mm. Ég missti allan húmor, allan. Mér varst bara ekkert fyndið sko. Þreyta og orkuleysi svona og þetta svona þreyta það sem að þú sko þú ert bara algjörlega örmagna. Ég þú veist ég bara ég stend ekki undir sjálfum mér. Ég samt ekki þú veist þannig þreytt að ég leggi mig og sofni. Heldur bara það svo mikil þreyta í líkamanum að þú veist ég sat í stofunni kannski heima og reyna að vera svona þægilegum stól. Og svo þetta ég á klósettið. Þú veist og ég var bara hvernig á ég að fara að því? Að því ég megnaði ekki að bara labba inn á klósett eða ná mér í vatn. Að því ég þú veist líkaminn einhvern veginn bara og svo var ég bara hvernig getur staðið á því? Ég er ekki búin að vera að vinna síðan 2014. Já, skilur, hvernig get ég ennþá verið svona sjúklega þreytt í líkamanum? Mm. Þegar ég ekki neitt. Mm. Eða þú veist þannig. Já, já. Alltaf eins og ég verið bara nýkomin að Mount Everest sko. Já. Sem að ég svo sem var í huganum. Já. Og það svona rosa kuldi alveg inn að beinum. Eða þegar ég var ekki í svitakófinu, framtakleysi, þanninn magi, mjóbakið og mjaðmirnar, svona víðáttufælni, félagsfælni. Ég hef alltaf verið rosa félagsvera sko, alltaf fyrst á staðinn og ekki í vandamál sko, alltaf hent mér í djúpulegina sko. Allt í einu komið einhverja félagsfælni og þóri ekki að fara að þanga og þóri ekki að fara að hinga. Ég henti mér í háskóla sko, 36 ára og ekki búið með menntaskóla eða neitt. Mm-hmm. Ég hef alltaf bara... Já, þú bara er dúerinn. Já, já, algjörlega. Og svo verð ég bara eins og zombi heima á mig, sko. Já. Svona innri pirringu stundum og skaphofsi, eða þú svona... Stansöld á klósettinu, æðanútar, cellulít, þú veist. Og svo hérna annað, það bara kynfærin. Já. Þú veist, allt einu bara virkar ekki snýpurinn hjá mér. Já. Eins og hann á að gera. Þú veist, þetta hef ég aldrei heyrt nokkra konu tala Nei. Þú veist, Nei. Og mér fannst þetta merkil, þannig ég, þegar ég fer til kvenstumalagsins og fer að spyrja hann og telja upp all, bara, þú veit, og veit, og veit, þú veist, já. Og hún satt heila bara svona. Já. Og svo mitt bara, ég held ég ætla að segja, það bara á hormóna, þú veist. Já, og þú er náttúrulega sagt, jippi, já. Ég bara, ég segi, ég bara geri allt sem hún segir mér að gera, já. Það bara ekki flóknara. Þú varst komin alltaf á þann stað, þú þekktir ekki þessa konu í speglinu, þú veist ekkert hver þú varst. Nei. Og þú sagði mér einu sinni, þið langaði meira til að deyja en nokkuð annað. Já, og það er rosalega vondur staður að vera á og það var einn bara núna fyrir páska. Þú veist, mér aldrei langast að deyja og mér langar að vera ekki til að deyja. Ég meina, ég á dóttur og mér langar að fylgjast með henni og mér langar að taka þátt í lífinu og maður veit alltaf að kemur betri tíð. En þetta búið að vera í 10 ár og svo þessi rosa mannlegan sem búin að vera þyrma yfir mig, að þá var ég bara, þú veist, ég vil frekar deyja heldur en halda svona áfram. Og ég með, sko, svolítið að lyfjafóbíu því miður. En ég sem ég vil frekar þá fara hormóna af því það alltaf að vera hræða okkur hormóna. Þú farir náttúrulega bara brjóstakrabbamein og ferðu hormóna. Mm. En þá hugsa ég bara þannig, okay. Ef ég fæ brjóstakrabbamein af því ég tek hormóna, þá vil ég bara lifa núna góð 5 ár og lifa lífinu eða 10 ár eða hvað verður. Og deyja þá bara úr krabbameini heldur en að halda svona áfram. Já, það var svona slæmt. Já, þetta er ekkert líf. Nei. Og ég man hann þetta bara föstu daginn fyrir páska heldig. Þá var ég heima á foreldrar mínum og ég labbaði gólfið þar og mér leið svo ömurlega og ég sagði við það bara, ég er ekki lægi. Ég er ekki lægi og ég sagði ég er svona frá því að byggja ykkur að skutla mér upp á geðdeild. Ég er ekki lægi. Mm. Þá er bara svona geðveik vanlíðan sem er ekkert að það útskýra. Nei. Og því verðum, það hafði engin dáið, það hafði engin slasast, það var engin búin að gera mér neitt, að ég skilur, ég hafði engin ástæðu fyrir þessari vanlíðan. Mm. Og svo er þetta líka kannski annars vegar fagmanneskjan þú að tala við veiku eða illa staðsettu Grétu, minnum einn. Hvernig er það samtal? Það, sko, það er eitt af því sem bara er í raun ekkit gott fyrir mann. Af því að svo er það líka, þú veist, þessi bara, að þú bara hætta þessum aumingjaskap, þetta er bara aumingjaskapur og bara vera glöð og bara vera þakklátt og svo fór ég hann í jákvæðu sálfræðin og þú náttúrulega lærir öll hérna þessi verkfæri það, þú veist, fara með hérna þakklætið og þú veist, þessi 10 atriði sem að, þú veist. Boðorðin bara á. Já, allt þetta, þú veist, sem að, og ég kann öll þessi verkfæri og maður er að nota það, en ég er samt bara ekkit betri. Nei. Ég er ekkit betri. En hvernig værir ef þú hefur ekki notaði? Getur maður líka spurt? Já, algjörlega. Mm-hmm. En ég hugsa með mér, ef ég er að gera allt þetta og ég er búin að prófa allra
sko óhefbundnar leiðir Já. Og svo fór ég alltaf hefbundnar. Ég búin að fara í sjúkrunaut, ég búin að fara til sálfræðins, ég búin að fara í hérna höfðun og spjaldi, ég búin að fara í báin, ég búin að prófa einhver bætefni, að ég skilur, ég alltaf að prófa eitthvað nýtt og nýtt og nýtt já. Til þess að reyna að ná heilsu. Þegar þú, þegar þú ert komin þarna, þá ertu tilbúin til þess að gefa allt sem þú átt. Skilur, fötin sem þú stendur í húsið þitt, allt, bara til þess að ná heilsunni. Þú veist, og ég hefði svo sannarlega gefið allt, húsið mitt með öllu innbúinu og bílum minn, bara ef ég fengi heilsunni minni tilbaka, sko. Og tíu árin sem að hurðu þetta. Tíu ár. Já, og, þetta, og, það, og mér finnst það rosalega sorglegt. Ég meina, þarna er maður á bara góðum aldri, 42-52, skilur. En ég samt betur fyrir núna, komin á sest hormóna og, og hérna, og ég er alveg að tykka upp og ég finn svo sannarlega mun. Já, förum við í það, því að þarna í lóksamtalsins, þegar þú ert búin að gráta því í gegnum 31 atriði sem ekki virka, já. Að þá einhvern veginn færðu bara, veistu það, það er til laus. Já. Og þarna tengir hún saman væntarlega kulnunna á sínum tíma og það hrindir að stað breytingaskeiðinu hjá þér. Já, hvað? sko miða við það sem, af því svo fer ég öndla bara, ég ligg á netinu og hérna, afla mér upplýsinga og það er kona sem að, í Bretlandi sem að sérhæfi sig algjörlega í breytingaskeiði kvenna og hormónunum, kvennhormónunum og ég er búin að fylgjast mjög mikið með henni og það til dæmis, eins og ég vissi ekki að þú, það er náttúrulega mikil streita í líkamanum, það er náttúrulega ríkur kortisol upp og meðan kortisol ríkur upp, þá getur ekki framleitt estrógen. Og þá, þú veist, og þá spyrir maður, akkur ekki löngu búið að segja, heyrðu, og þá var vita kortisol væri í toppi hjá mér, skilur, af því að það er svo mikið streita í líkamann. Þá hafði alltaf átt, þú veist, einhver að vita bara, heyrðu, ok, þá ertu ekki að framlega estrógen, þú verður að fá auka estrógen. Já. Þú veist, af því að þegar að við, það förum við allar gegnum breytingaskeiði og við, þú veist, förum svona, það sem allt er í lagi hjá, skilur, þú, þokkalega gott heimili, þú veist, fjárhagsstaðan, félagsstaðan og þetta allt saman. Já. En að því að ég lendi í hérna burnouti, þá alltaf fer bara allt hérna. Hormónið bara detta hérna og ég fæ bara öll einkenni af þessum helvits breytingaskeiði sem hægt er að fá. Já. Þú veist. Strax þarna, kannski 40 og tryggja, eða hvað? Já, svona 2014 er ég mjög slæm og þá andi ég mann, ég sat einnig vinkonu minn á kaffihúsi og er að fá svona svitakof. Ég bara, ég verði að fara hérna út, sko, því ég valdi að vera svona kaffihúsakelling, sko. Ég er svoleiðis að fara að kafna hérna og bara hiti og þú veist, bara einhver kvíði sem er bara þyrmir í mig hérna og þá hún sagði, getur ekki verið og sér bara breytingaskeiðin. Bara breytingaskeiðin og þannig ertu bara eitthvað 40 plus. Nei, það getur ekki verið, það fyrir ekki að breytingaskeiði. Ég skilur mig, þú veist, ekki þannig og fer þá lætirunni mæla og þá kemur ljós að eins og læknir minn segi, ég komi fram við síðasta söldag. Já, takk. En og fer á, sko, einhverju hormóna þá, en er ennþá bara það veik af, held ég, börnáttun og því, ekki búin að vinna mig út úr því, að ég einhvern veginn svona veð úr einu, en svo mann ég ekkert hvað áhrifir þetta að hafa á mig, þannig ég bara hætti, æ, þú veist, og er bara í svona rugli, sko. En sko, tölum aðeins breytingaskeið, það er eiginlega bara svona orð sem að er ekkert nefnt oft upphátt. Og nú ertu komin á hormóna og rétta hormóna, væntanlega. Hvað er þetta að taka í dag? Sko, ég byrja á þessum töflum, samsendum töflum, sem var estrógen, prógesterón og testosterón. Að því var það slæma, hún vildi að byrja að ég fengi allan pakkan. En þessar töflur fóru ekki nógu vel í mig. Og hérna, og auðvitað þarf maður bara að fika sig áfram eins og bara með svo margt annað. Sko. Þetta eru nokkri mánuðir bara síðan þetta var. Hvaða breytingar finnurðu? Ég bara, þú veist, ég er bara allt önnur. Ég er hann glaðari, þú veist, ég er ekki svona þreytt, ég fæ ekki sér brjálæðslega þreytuköst. Hárið á mér er nú aðeins fara að þykna og það er komið hár hérna í blettaskallan hjá mér. Ég hérna, kvíðin er farin, en ég er ennþá með þetta svona óöryggi sem eru bara eftirstöðar sem að maður þarf svo að vinna svo á. Svitakófin, hjartsláttatruflanirnar, svimin. Það er nánast allt sem að þú veist, það er svona gott að ég var með hennan lista. Því að ég líka nota hann svona fyrir checklista, eftir mánu, hvernig er það, eftir tvo mánu, hvernig er ég þá. Já. Og það er til dæmis eitt sem að fylgir, hérna, sem að ég vissi ekki, breytingaskeiðin, er ofsakvíði. En ég tengdi hennan ofsakvíða sem ég var með algjörlega við hérna burnoutið. Já. Sem kannski upphaflega er þar, en svo er það breytingaskeiði að því er ekki að fá neina hormóna sem við heldur því algjörlega, sko. En ef þú segir mér svona í lokin, hvernig eigum við að breyta umræðu um, já,
kulnun en aðalega um að við förum allar á breytingaskeið. Hvernig... Og spurning. Ég held bara þetta, þú veist að við erum konur, við erum komnar ákveðin aldur og bara í kringum 35 ára getur alveg byrjað á breytingaskeið, þú getur byrjað 27. Að við séum ekki ákveða bara nei, hún nú ekki á breytingaskeiðin af því hún nú bara 35. Mm-hmm. Heldur að kanna þetta og þú veist að skoða og við séum bara, fáum einhversta fræðslu, við eigum ekki hver og eini sínu hotni að þurfa að vera fræða okkur og liggja á netinu til þess að vita, þú veist, hvað í gangi. Og líka bara, þú veist, það er bara engin skömm að því að fara að breytingaskeið. Það fara, ég fer á svona pre-menopause sem að er svo sem ekki tilnætt íslenskt orðið yfir, svona forbreytingaskeiði áslega, því er það ung. Já. Ef þú byrjar ung að þá er það kallað, eða fyrir 50 er það kallað hérna, þetta forbreytingaskeið. Og ég meni, þú veist, þetta geta skammast mér fyrir það, það bara ég lendi áföllum og ég lendi ýmsu sem kemur þess á stað, það ekki sem ég get gert í því. Hefði geta ef ég vita allt sem ég veit í dag, skilurðu, en ég bara vissi ekki betur þá. Og svona að við tölum þetta og ég mér sér búin að vera mjög opið með þessa umræðu og núna bara eftir að ég kom frá lækni hann eftir páska, þá eru sjö sko vinkonur og kunnjöðu konu mín að búin að fara, skiljum við til kvenstundum, hann eru allar konur á hormóna og konur sem ætlum við sko aldrei á hormóna og það líka sko, svo oft sem ég rættu konu, það bara, hæ, þú komir að breyti, skil, ekki ég og þú, ég bara, já, ok, en bara frábært, þú veist, en þú ert samt komin að breytingaskeiði, þú bara finnir þá kannski ekki fyrir því. En þegar þú segir það, Greta, þá hef ég ekki sofið vel lengi og þegar þú segir það komið svona hausverk, þegar þú segir ég alltaf þreytt, bara, mögulega breytingaskeið, já, mögulega breytingaskeið. Nú myndi ég bara láta kanna, þú veist, hvernig þú stödd í hormónum, þú veist, og þá einmitt, eins og ég segi, ég held að séu sjö búin að fara núna og það er alla konur á hormóna, af því það hafa alltaf verið með kvilla sem það voru bara ekki að tengja við breytingaskeið. Nei, þetta er náttúrulega vanþekking, sjálfsögðu og eitthvað sem maður er ekki búið að kenna okkur. Nei, ég meina, ef þú ert alltaf þreytt, ef þú ert alltaf inn að fara að fá kvíða, ef þú ert fara að sko, fá mígreni, þú ert ekki að fara til kvensjúkdómalæknis með það. Nei. Þú veit heimilislæknis, skilur við. Og þetta veit kvensjúkdómalæknir miklu, miklu meira þetta heldur en almennt svona hérna, heimilislæknir. Þannig mér finnst það skipta rosa miklu máli og við bara viðurkennum þetta. Það eitthvað að skamma sig fyrir. Förum allar í gegnum þetta. Bara miss vel, skilur við. Akkurat. Við förum allar í gegnum breytingaskeiðu og við skulum hafa það loka orðin í þættinum. Takk innlega fyrir að koma og vonandi bara verður þetta hvatning fyrir aðra konur að láta skoða sig. Já, bara takk fyrir að bjóða mér.